Саргыланнын саргыгы туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, саха көрдөрөр иһитинэр компания саҥа күн биэритин саҕалыыр. Айыылартан алгыстаах, ситиһии сиэттиилээх, үөрүү үктэллээх үтүөкэн күн буолуохтун, доруобай сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буоллун. Баргытын бырааһынньыгынан истиҥник ис-сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн хэтинньи төрдүс күнэ. Бүгүн норуоттар сомоҕоһууларын күнүн биһиги бары бииргэ бэлиэтиибит, дии Саргылана. Дьэ, бу күн чэрчитинэн биһиэхэ үрдээн тэһинэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, онон биһигинниин бииргэ буоларгытын умнуман. Түмсүүлээх буолуохха диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр биһиги этэбит, өйдөһүүнү, өйөһүүнү бу, бу бириэмэҕэ уопсайынан түмүстэхпитинэ биһиги этэргэ дылы туох баар кыһалҕалары тэҥҥэ ыарахаттартан чаҕыйбакка ньибит диэки күүскэ хардыылыахпыт. Онон этэргэ дылы биир сомоҕо буолуохха диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Ота биллэн турар үүммүт күн ситиһии эрэ баар буолуон эһигини кытта бырааһынньыктааҕы күн үөрэ-көтө уһуктабыт бары бииргэ чугас дьоммутун эҕэрдэлэһэбит үтүө тылларынан уонна Онотон бүгүн үгүс киһиттэн сынньалаҥҥа барбыт буолуохтаах. Өрөбүл биллэрбиттэрэ бу дойдубутугар, онон бу өрөбүлгүт чугас дьоҥҥутун кытта атаарыаххытын сөп, туһалаахтык. Онотон халлаан тымныы буолан киһиэхэ дьиэҕэ олороро быдан табыгастаах курдук буолла дии. Оннук ээ. Уонна бэнидиэнньиккэ биһиги өрүүбүт, онон эмиэ бу уһун өрөбүллэри хайдах эрэ үчүгэйдик торумнааҥҥыт, чугас дьоҥҥутун кытта сүрдээх үчүгэйдик бэрт сэргэхтик атаараргытын биһиги биллэн турар баҕарабыт. Оттон бүгүн халандаарбытыгар сэтинньи төрдүс күнэ, норуоттар сомоҕолорун күнэ бэлиэтинэр диэн эһиэхэ эттибит өссө төгүл түгэнин туһунан эҕэрдэлиибит. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет араас дойдуттан бу университекка араас дойдуттан устудьуоннар үөрэнэллэр дии. Бу бэлиэ күн Саха сирин ыччатын итиэннэ тас дойдулар тас дойдулартан кэлэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар эҕэрдэлэрин көрүөххэ уонна истиэххэ. Мин санаабар сомоҕолоһуу диэн эрэллээхтик сайдыы суолугар турунан эйэни тутуһан, ийэ сирбитин, төрөөбүт дойдубутун кэлэр кэскилбитин харыстааһын диэн курдук мин өйдүүбүн. Уонна Сахам сирин дьонун бу күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Норуот доҕордоһуутун күнүттэн итии-истиҥник эҕэрдэ, бары иллээх-эйэлээх буолуоххайын. Меня зовут Хумора, я приехала с Узбекистана, я иностранный студент, я приехала в город Якутск в 2023 году. Этот город мне очень понравился, хоть здесь и очень холодно по сравнению с моим Узбекистаном. Поздравляю всех людей, которые проживают в республике Саха-Якутия с этим праздником, с праздником Днем Единства. Желаю всем добра, счастья и мирного неба над головой. Je m'appelle King Ivan et je viens du Cameroun. Je vous félicite pour ma présence ici à Yakoutsk. Как поздравляю праздником. 我叫于露，我来自中国，我来雅库特学习俄语已经2个月了。民族团结日快乐！Поздравляю с праздником народного единства. Hello, my name is Mohsen Suleiman. I'm from Syria and I'm a student here in NIFO. I want to say for all the people of Sakha and my fellow learners here in the university, Happy National Unity Day. Good day, everybody. I am Joanne from Namibia. I would like to congratulate you all for coming to Yakutsk. Поздравляю с праздником. Меня зовут Фаиз, я из Афганистана. Поздравляю с праздником. Бу күнүнэн доҕотторбун эҕэрдэлиибин эйэлээхтик олоруоҕуҥ. Для меня День народного единства является днем объединения всех народов Республики Саха. Также этот день является для меня, ну, счастливым, потому что прибавляются выходные. Ну, лично для меня народное единство – это показатель того, насколько мы близки, едины и похожи, при том, насколько мы разные, и насколько хорошо мы можем жить вместе и на Камчатке, и в Якутии, и в Москве, и где-нибудь в Калининграде. Как и много веков назад, в этот день мы празднуем то, что в любые трудные времена, мирные времена мы живем вместе, живем счастливо, строим свое будущее и процветаем. Наше единство только укреплялось, не рушилось. Мы встретили еще очень много дней народного единства, как один неделимый народ. С праздником! Күнү көрөөччүлэрбит оттон халлааммыт туруга биллэ тымныйда, кыһыҥҥылыы күн-дьыл туругаттан турдаҕа дии. Онон бу кэлэр өрөбүллэргэ, уһун өрөбүллэргэ, ону тэҥэ кэлэр нэдиэлэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул аҥаарыттан истиэххэ. Үтүө садынан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Дьөһөгөй ыйы сылынан уонна Баай Байанай айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи сахалар саамай сүгүрэй ыйдарыттан биирдэстэрэ буолар. Өбүгэлэрбит Байанайы булду алта кытта ыкса сибээстииллэрэ. Олус үөрүнньэҥ, кэһии биэрэр курдук саныыллара. Махталлаах булчукка Байанай хара тыа баайыттан үөрэ-көтө бэрсэр диэн өйдөбүл олохсуйбут. Сэтинньи ый аҕыс күнэ, Миитэрээп таҥара күнэ. Сахалыы халандаарынан идэһэни өлөрүү саҕаланар. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түөллэр, онон эт тоҥорун кэтэһэн идэһэ буолар сүөһүнү хотоҥҥо киллэрбэккэ эрэ, сыата ууллан хаалар диэн дьиэ таһыгар аһаталлара. Быйыл эмиэ сэтинньибит былырыыҥҥытын курдук сымнаҕас соҕус буолсу. Өлүөнэ өрүспүт турбакка эрэ уста сытар. Улахан кыдьымах да суох. Онон эмиэ хойутуу турар буолбут. Бу ыйга хаарбыт эмиэ кэмчи соҕус. Билигин сэтинньи 4 күнтэн 9 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ бу суотар ылга түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ-сүүрбэ үс градус тымныы, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24-26, күнүһүн 18-22 градус тымныы буолар уонна субуота күн хаардаах буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн эмиэ 24-26 градус тымныы буолар, күнүһүн 20 уонна 19 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26, 29, күнү 22, 24 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бэнньиэнньик күн уонна сэрдэ күн хаардаах буолар. Аны соҕуруулуу архалуустарга. Маны субуота өрөбүл күн түүнүн 17-16, күнүһүн 14-12 градус тымныы буолар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-21, күнүһүн 11-13 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота уонна өрөбүл күннэргэ хаардаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин эмиэ наһаа тымныыта суох. Ол курдук холобура бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22 25 градус тымныы, күнүһүн 25 20 градус тымныы. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥэ өттүгэр 35 36, күнүһүн 32 33 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл күн хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22 30 градус тымныы буолар, күнүһүн 22 29 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнү 32 37, күнүһүн 33 35 градус тымныы буолар. Уонна субуота күн хаардаах буолуоҕа. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар манна эмиэ арыый да сылаас соҕус, түүнүн 19-18 градус тымныы буолар, күнүһүн 20-17 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25-30 градус тымныы, күнүһүн 25-25 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна дьэ бу субуота күн, өрөбүл уонна бэйдиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар билигин манна миэнтэн тымныйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 16-12 градус тымныы буолар, күнүһүн 15-17 градус тымныы буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ Сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23 25, күнүһүн 22 23 градус тымныы буолар. Уонна хаара суох күннэр тураллар. Күммүтүгэр эмиэ сидэрбэт салҕанан бара тураллар. Ол гынан баран дьэ бу нэдиэлэҕэ сөп түбэһэр үчүгэй бай күннэр тураллар. Олох барытыгар ыраас күннэр. Арай бу кэлэр чэппиэр күн арый даҕаны эстиилээх түөт бааллаах Онто аты күннэр барыта үчүгэйдэр. Онон кэлэргэ, барарга, үлэлииргэ, хамсыырга саамай үчүгэй күннэр турбуттар. Онон чэппиэр күн бэйэҕитин харыстана сылдьын. Дьолуону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл сал кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичик гын, тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар биһиги иҥэмтиэлээх аһылыгы уонна саамай сүрүнэ эһиги аһыыр аскыт доруобуйаҕытыгар туһалаах буоллун диэн баҕарабыт. Иннэ диэн тураммыт Амтан рубрикаҕа салгыы киирэбит. Үтүө сарсыарданан биһиги бүгүн блины астыахпыт. Онно биһиэхэ наада үүт, саахар, туус, бурдук, биир сымыыт, оргуйбут уу, мас арыыта уонна гречневай хлопья. Бастаан үүппүтүн кутабыт, биир сымыыппытын кутабыт. Кутан баран буккуйабыт. Буккуйа туран кыратык саахар кутабыт уонна кыратык туус кутабыт. Уонна бурдукпутун буккуйа туран кутабыт. Бурдукпутун кутабыт. Гречневый хлопьябытын эмиэ кутабыт. Кып-кыртык мас арыылыыбыт. Уонна бүтэһигэр оргуйбут ууну 100 миллиграмм. Онно сылыйбыт хабырдаахха блиныбытын буһарабыт. Блиныбыт буһан таҕыста, начинкатыгар ким тугу сөбүлүүрүн кутуон сөп. Биһиги бүгүн теркаламмыт сыыры кутабыт. Сыырбытын кутан бараммыт конвертик оҥоробут. Минньигэстик аһаан. Дөлүһүөн сугун абаҕата боҕуруоскай оттон саха чонойдара тириини тупсарар уонна киэркэтэр косметиканы оҥорон таһаардылар. Сүрбэ хаастан те алтон сааска дылы рекомендациялыахпын сөп. Биһи коллагеммыт быдан аминокислотный состава күстэх. Күстэх. Вера үппүтти. Айылҕа да бар. Бар. Туттан көрүөххүтүн сөп. Оо, наһаа үчүгэй эбит. Эмульсияларга тахсан эрэбит, оны сывороткаҕа. Күнү көрөөччүлэр бүтэ төгүл барыгытын бырааһынньыгынан синеги сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, биир сомоҕо буолуохха диэн бу үтүө сарда эһиэхэ баҕарабыт. Биллэн турар, үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маныаха дьэ биһиги бу үтүө сарда ыалдьыттарбытын ыҥырабыт уонна көрсөбүт. Үөрэ-көтө биһиэхэ Өксөкүлээх аатынан норуот айымньытын дьиэтин ресурснай методическай киинин исписэлииһэ Ларьяна Васильева ыалдьыттыр үтүө сарынан уонна Аграфена Дмитриева Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура колледжын преподавателя, Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун устудьуона Эркул Тадышев ыалдьыттыыр Тадышев. Үтүө сардан. Яхшылар, яхшылар. Сардам. Жотон биллэн турар бу бырааһынньыкка бүгүҥҥү күҥҥэ сибээстээн ол сэлбэх тэрээһиннэр ытыллаллар, өссө буолаары тураллар. Дии ол туһунан баһалыста кылгастык кэпсээ. Сэттинньи бастыы күнүгэр биһиэхэ көһө сылдьар фотовыставка «Народы Якутии в лицах» диэн открытие буолла, аһыллыыта буолбута. Кини ааптара проекка кыттан уонна Министерство внешних связей и делам народов субсидиятынан кыайан олоххо киирдэ. Сэттинньи бастыы күнүттэн 16 күнүгэр дылы турар. Инникитин буллаҕына үрдүкү үөрэх уонна улуустарга туруохтаах. Кини ааптара Фаридун Хатамов, Молодежная ассамблея народов Якутии председателин солбуйааччыта. Уонна иккиһинэн сэттинньи үһүс күнүгэр бу СВО-ҕа сылдьар солдаттарбытыгар көмө акция «Слово и дело» диэн площадка тэрилиннэ. Онно уопсайа хэттуон устудьуон кытынна. Үрдүкү үөрэх устудьуоннара уонна кадетская школа үөрэнээччилэрэ. Ити кинилэр онно харысхаллары оҥордулар, нашлемниктары оҥордулар уонна хаххалыыр сеткалары оҥордулар. Итиннэ биһиэхэ организация күүс-көмө буоллулар. Волонтеры Саха, Якутия с тобой, сообщество Патриот уонна доброволецтар. Кинилэр онно площадкалары ытыспыттара уонна хайдах ол харысхаллар оҥоһуллалларын иин көрдөрбүттэрэ. Уонна үгэскэ киирбит Россия үрдүнэн этнографическай диктант тэрилиннэ икки площадканан буолла. Ол Слово и дело кыттыбыт оҕолор кыттыыны ыллылар уонна араас омуктар эмиэ кыттыллылар, кыттыыны ыллылар. Уонна бүгүн улахан саалаҕа вместе мы единый народ диэн бырааһынньыктааҕы кэнсиэрбит буолар, онно айар талааннаахтарбыт, кэлэктииптэрбит кытталлар. Уонна кыра хаалаҕа Хандалҕан диэн этно-ансамбль сүрэхтэниитэ буолар. Ол ансамбль биһиэхэ бу кэлэн олороллор. Ди. Давайте дадим слово Эркулу. Скажите о себе, о своей деятельности и вот о коллективе. Здравствуйте, меня зовут Тадышев Иркул Андреевич. Я из Республики Алтай. И я сюда приехал в 2019 году на фестиваль эпоса народов России. И на... это состоялся в Арктическом государственном институте культуры и искусств. Там организатором была Лариана. И мы там познакомились. И через год я, получается, пригласили меня. Я поступил в АГИКИ. Там обучался. Прошло 2 года, меня пригласили на работу Захар Николаевич в этот в колледж культуры преподавателем. Я там преподаю инструменты такие, как кырыымпа, таҥсыр, күпсүүр, дьаҕа, якутские национальные инструменты преподаю. Ага. А у вас что за инструмент? Это наш алтайский священный инструмент, называется топ-шуур. Топ-шуур? Топ-шуур. От слова топ – это ударять, шуур – это бренчать, получается. Как укулеле, да? Или нет? Нет, как ваш инструмент таҥсыр. Такой у вас есть инструмент таҥсыр называется. Очень похожий инструмент. Лариана Дмитриевна, оттон бу үс омугу холбоһук диэн бу Сандалҕан бөлөх дии. Ким дьэ көҕүлээһини, көҕүлээһинэй? Оттон былырыын буллаҕына Мэ Олонхо диэн Мэ Хаҥаласка республиканскай фестиваль ыытыллыбыта. Ол онно буллаҕына мин тэрийээччи этим. Онно бу Тадышев Эркулга тахсаммын холбоһуктаах нүөмэр бэлэмниэххэ диэн кэпсэппиппит. Онно биһиэхэ фестивальга ыҥырыллыбыттара республикаттан Бурятия уонна Тываттан представителлэр кэлбиттэрэ икки күҥҥэ. Онно кинилэр эмиэ биһиэхэ ол бу алтайскай ырыаны сахалыы уонна алтайдыы бүрүбэттээммит кыттыбыппыт. Онно кыттарбытыгар былаана ол Арина Немаева диэн бурятка, онно Сергей Суппа диэн тувинец кэлэннэр биһи эмиэ кыттыһабыт диэтилэр. Ол биһи ырыабытын истэн бараннар, тута ылан бараннар оонньоотулар, доҕуһуллаатылар бэйэлэрин моринхур уонна икилии диэн инструмеҥҥа. Онно үчүгэй баайны холбоһуктаах номер тахсыбытын кэнниттэн биһи хайдары толкуйдаатыбыт уонна банна бачча бу Арктическай институтка талааннаах баҕайы бу омуктар кэлэн үөрэнэ сылдьалларын санаан кэлэн бараммыт холбоһуктаах ансамблы тэрийиэххэ диэн хананныбыт. Онно бу Эркул билэр устудьуоннара ол иһин кини ыҥыртаан бу тэҥҥэ тэрийсэн проект курдук буоллаҕа. Үс омук. Үс омук. Ханнык? Республика Тыва, Республика Алтай, уонна Республика Саха-Якутия. Биллэн турар биһиги билигин истиэхпит бу маны дии саҥа ансамбл саха телевидениетыгар уонна төстөгүл бырааһынньыгынан эһигини истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит бу курдук бары бииргэ биир сомоҕо буолуоххайыҥ айа тута үлэлии хамныы сылдьыаххайыҥ бор тотуру бараан дойдуга диэн баҕарабыт күнү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун билин бу Сандалҕан диэн этно ансамбл биһиги ырыатынан бырааһынньыктааҕы биэрбитин салгыыбыт бииргэ буолун. Сиридир солбун сэлэр бэхтэн ситэрбитен онордарын булбакабын тоҕойдордох томалайы тохтохойдох доргучу туораһыта тойдаҕым тойдаҕым. Россия диэтэхтэринэ, мин харахпар көстөн кэлэр төрөөбүт алааһым. Эниэҕэ халдьаайы саҕатыгар үүммүт кыракый хатыҥчааным. Ол хатыҥчааным сүүрэн элэстэнэр улуу Россия унаар дуолунан Москва сэндэлэс чараҥар киирэн толуу хатыҥнардыын куустуһар. Ити мин төрөөбүт төрүт буорбар төлөннөөх тапталым кута сүрэ миэхэ Россия ийэм саҕаланар Халдьаайыга баар төгүрүк алаастан. Үүммүт күн ситиһини, үөрүүнү аҕаллын күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүн үрдээх үчүгэй күн норуот сомоҕолоһуутун күнэ буолар. Онон биир сутурук буолан сомоҕолоохтук, эйэдэмнээхтик сылдьарга дьулуһукка. Биллэн турар өйдөһүү өйүһүү баар буоллун, бу сиргэ диэн биллэн турар баҕарабыт. Сэтинньигэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа бу ыытыллар Россия выставка форумҥа сахалыы итэҕэлинэн ыал буолуу сиэрин-туомун көрдөрүөхтэрэ. Маныаха Саха сириттэн ханнык паара баран уруу алгыһа диэн ааттаммыт тэрээһиҥҥэ кыттарын бэлиэр быһааран тураллар. Билиҥҥитэ суолталаах дьоро күҥҥэ бэлэмнэнии күүстээхтик ыытыллар. Сиһилии Нюргена Егорова матырыйаалыгар көрүөххэ. Ким билиэ баарый, биһигини бу үчүгэй баҕайы тэрээһиҥҥэ ылбыттарыгар, талбыттарыгар, онно биһиги кэрэ бэлиэ түгэммит өссө киэркэйэн, өссө өссө атын таһымнаах буолан эрэриттэн үөрэбит, дьоллонобут. Оҕолорбутугар, иһиэннэрбитигэр кэпсииргэ наһаа үчүгэй кэпсээн буолуон сөп диэн биһи дьолбутугар итэҕэйбэккэ сылдьабыт билигин даҕаны. Сообщение кэбитэ поздравляем вас выбрали диэбиттэрэ ол үөрүүбүт отой муҥура хуохатабыллай. Санатар буоллахха, балаҕан ыйыгар Дьокуускай куорат ЗАГС управлениета Россия норуоттар икки ардыларынааҕы форумҥа ыал буолуохтаах эдэр дьон сайаапкаларыттан артыыс Жанна Ксенофонтованы уонна Якутия Хүрбэтүөт ханаал режиссера, хас да сахалыы киинэ толорооччу продюсера Владислав Федоровы талбыта. Эдэр паара сэтинньи 12 күнүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа көмүс көлөөскөлөрүн кэтэн, ыал буолуу туоһу суругун тутуохтара. Биһиэхэ табаарыстарбыт ыыппыттара. Ону Владик Мин Жанна ыыппытым. Ону бастаан аахайбатаҕа. Онтон хампаҕа ыла тиийэн бараммын кэпсэппиппит. Ана почему нет боробулунан холонон көрүөххэ диэн буолбута. Саха сирин саҥа ячейкатын кэргэннии буолар дьоро күннэрэ төрүт үгэс сиэрин-туомун тутуһан туран ыытыллыа. Кэргэн буолуу туһунан биһиги улахан биир чаас иһигэр туох көрдөрөбүт үксүктэр кыыс туһунан көрдөрөбүт онтон биһиги молодоженнарбыт дьиҥнээхтик ыал буолаллар ол же сценаҕа национальный центр народных промыслов симэх диэн биһиэхэ туох баар сүктэр кыыс тэрилин таҥаһын барытын биэрэр Сүктэр кыыһы таҕыннарыы хайдах быһыылаахтык барыахтааҕын туһунан историктар, учуонайдар сүбэ-ама биэрэллэр. Былыргылыы үгэс ымпыгар-чымпыгар тиийэ уруу дьиҥ суолтатын бу күн көрдөрүөхтэрэ. Киниит таҕыннарыытын сиэрин-туомун көрдөрөр буоллахпытына, биһиги урут уон ахсыс, уон сэттис үйэни кытта көрдөрөр этибит. Билигин биһиэхэҕэ уже чочуллан уон тохсус үйэ саамай бу маастардар уус-уран оҥоһуктара барыта ити сиэргэ-туомҥа ананан үксэ оҥоһуллар. Жанна Владислав ыал буолууларын регистрацията сэтинньи 12 күнүгэр ВДНХ-ҕа Саха сирин күннэрин иитинэн тэриллиэҕэ. Туох биһиттэн тутулуктары барыт, тутулуктанары барытын бэйэбит өттүбүттэн дьон киэҥ туттарын курдук барытын толоро сатыахпыт. Евгения Егорова, Марина Захарова, Семен Семенов. Саҥа күн. Топонимика эҥинэ диэн дьиктилэрдээх да эбит. Саха түҥ былыргы баай историялаах омук. Биһиги улахан суруйааччылардаах, бас-көс дьонноох этибит. Мин сахабын, оҕолорбун, үөрэнээччилэрбин оннук тыыҥҥа иитэн кэллим. Оҕону кыра аайы мөҕөн-этэн сабытыннаран кэбиһэр сыыһа, үлэҕэ үөрэтиэххэ наада. Олоҥхо курдук улуу айымньыны айбыт омук модун духовнай, интеллектуальнай кыахтаах. Ол аата кэлэр кэрэ кэскиллээх. Өктөмнөөҕү Николаев аатынан киин архыып библиотека күн бүгүн Саха сирин араас муннугуттан үөрэнээччилэри сылдьаллар, үөрэнэллэр, билии ылар сирдэрэ буолар. Манна саха норуота, ыччата киэн туттар өйүүр маҥнайгы бирисидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев чаҕылхай олоҕун суолун кэпсиир, көрдөрөр хаартыска видеоматериаллара хараллан сыталлар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материал көрүөххэ. Николаев киин архыып библиотека Саха сирин айылҕатын, хостонор баайын, норуот олоҕун, култууратын барытын түмэн кэпсиир, арыйар, сылдьыбыт эрэ киһини кэрэхсэтэр гына оҥоһуллубут. Оттон маннык истиҥ эйгэлээх архыып библиотека салайааччыта Юрий Семенов киэҥ билиитинэн, сатабылынан хайа баҕарар оҕону, бэл улахан киһини кэрэхсэтэр гына кэпсиирэ, кырдьык, сөхтөрөр. В том числе книгу, написанную первым президентом Российской Федерации, с лично его автографом. Бориса Николаевича Ельцина. Первый президент Российской Федерации писал таким почерком, и у него была вот такая подпись. Можете посмотреть. И таких книг у нас много. Ну, вот, например, мы ездили в экспедицию, и вот обнаружили вот такие, например. На что похоже? На орешек. На орешек, на грецкий орех. Это маньчжурский орех. 17 тысяч лет назад в Томпонском районе был климат совершенно другой. И вот такие орехи были на нашей территории. И вот такие различные окаменелости. Вот принесли интересные кости, вернее, окаменелости. Это из ленских столбов. Мы вот буквально ездили, Лилия Александровна тоже собирали. И вот именно здесь мы обнаруживаем эти трилобиты. Вот смотрите, чуть-чуть отойдите, пожалуйста. Я вам сделаю, и вы посмотрите. Понюхайте. Чем пахнет? Чем-то древним. Как будто нефтью пахнет, да? Да. Бензин. Нефть, знаете же, из чего делается? Из костей. Это различные микроорганизмы. Вот передайте друг другу и возьмите с собой в школу. Это 300 миллионов лет. Саха сирин араас муннугуттан оскуола үөрэнээччилэрэ сыллата киин иһинэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ диэн анаан-минээн үөрэнэ кэлэллэр. Итиэннэ үүнэр көлүөнэ ыччакка бастакы бэрэсидьиэн кимин, олоҕун, үлэтин билиһиннэрии биир сүрүн сыал буолар. Оттон эбии үөрэхтээһин диэн кинилэргэ улахан өйдөбүл пока суох буолла дии алтыс класстар буолан биһиги сүрүн сыалбытынан буолар бу Михаил Ефимович Николаев музейын көрөөһүн диэн этэ. Кини ханна төрөөбүтүн, хайдах олорбутун, бу Саха сиригэр туох оруоллаах киһитин билиһиннэриэхпин баҕарбытым. Уонна маны таһынан бэйэ-бэйэлэрин билсиһии, воспитательнай өттүтэ ордук улахан диэн. Билигин бұл саҥа учебный лабораторный корпус диэн баар буолбут дии. Ону быйыл саҥа көрдүбүт. Ону мин көрдөхпүнэ Татарстан Республикатын Иннополис киэнигэр майгынныыр. Аха, оҕолор эбии дьарыктаах, оҕолор бэйэлэрэ дьарыктанар туох баар өттүнэн барытынан сайдар центрдары арыллыбытыттан үөрэбин, учуутал быһыытынан, ону төрөппүт да быһыытынан үөрэр буоллаҕым дии. Саха оҕолоро эбии сайдыахтара, үөрэниэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Быйыл Бүлүү улууһугар бэлиэ сыл буолар. Ол курдук социалистическай үлэ дьоруойа, депутатскайдааҕы хайаны байытар комбат бульдозеристарын биллиилээх бэрэгэдьиирэ, бочуот знага, норуоттар доҕордоһууларын, Ленин орденнарын, Сиэрпэ уонна Өтүйэ кыһыл көмүс мэтээлин кавалера, Бүлүү Суяна районнарын уонна Халбаакы нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, СССР бочуоттаах горняга Прокопий Никентьевич Быканов төрөөбүтэ 85 сыла бэлиэтэнэр. Үлэ эрэ киһини киһи оҥорор диэн бэргэн этиини хатыҥ мастаах халбаакыттан кынаттанан тахсыбыт, үлэни өрө туппут бүлүүлэр биир киэҥ туттар киһибит, социалистическай үлэ дьоруойа Прокопий Быканов этэн хаалларбыта. Кини сырдык аатыгар сүгүрүйэн, Бүлүү куоратыгар Дьоруойдар аллеяларыгар баар бюһугар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Онтон дойдутугар Халбаакы нэһилиэгэр оҕо сааһа ааспыт Тыымпы алааһыгар киниэхэ анаммыт стеллаҕа гирлянда уурдулар. Бу алааска арҕаа өттүгэр алаас арҕаа өттүгэр Быкановтар олорбуттара диэн биһиги олохтоох кыраайы үөрэтээччибит, учууталбыт Николай Прокопьевич Григорьев ахтыыларын ылан суруйан хаалбытыттан биһиги билэбит. Бу Быкановтар бу өтөххө, бу алааска бу өтөххө олорбуттарын. Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ Прокопий Быканов олоҕун, үлэтин туһунан «Дойдум дьоһун дьоно» диэн ааттаах кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Манна кинини кытта алтыспыт дьоно, аймахтара кэлэн истиҥ-иһирэх тыллары эттилэр. Бу серия онон биһиэхэ халбаакы үһүс кинигэбит буолар. Онон эмиэ биир үөрүүлээх түгэн. Инники Егор Павлович Уваровка кинигэ таххыбыта. Уонна Николай Данилович Семеновка бу же сериянан тахсыбыттара. Инньэ гынан бу билигин үһүс кинигэбит Прокопий Никитич Быкановка аналлаах кинигэбит күн сирин көрдө диэн үөрэн турабыт. Халбаакы нэһилиэгэр 2023 сыл үлэ, үүнүү, сайдыы сылынан биллэриллибитэ. Манан сиэттэрэн тумус туттар дьоруойдарыгар Прокопий Быкановка аналлаах былааннаммыт тэрээһиннэр быыстала суох ыытыллаллар. Киинэ уһулла тура сылдьар документальнай киинэ. Биһиэхэ манна кулууппутугар худрук кыыс былырыыҥҥаттан кэлэн үлэлии сылдьар Анисимова Лена Прокопьевна. Ону кини эйгэтигэр үлэлээбит буолан бу киинэни устуоххайыҥ диэн тыл көтөҕөн киинэ уста сылдьабыт. Онон кэлэр ыйга бу күнэ киинэ бүтүөхтээх, онон сүрэхтиэхтээхпит эмиэ. Дьокуускайтан хамаанда хомуйдубут. Режиссербут Калинина Марина, оператор-постановщик Николай Петров уонна сценарист ити сүрүн дьоннор буоллаҕа дии. Сценарист Феоктистова Ньургуяна. Сценарийын суруйаммыт, устан хаалаабыппыт. Уонна күһүн холобура съемкатын Бүлүү куоракка ыыппыппыт. Манна Халбаакыга уонна ити Тыымпа алааһыгар Стелла Арлааныгар. Ону таһынан билигин кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына съемкалар Дьокуускайга буола тураллар. Команда бэйэтэ уста сылдьаллар. Онно где-то 50 бырыһыан киинэ бэлэм буолла диэххэ сөп. Бүлүүлэр киэҥ туттуубут социалистическай үлэ дьоруойа Прокопий Быканов дьоһун олоҕо, бэриниилээх үлэтин холобура, сүҥкэн ситиһиитэ кэлэр кэнэҕэски ыччакка холобур, сирдьит буола туруоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон ити курдук биһиги эпирбытын салҕаан иһэбит. Билигин кылгас угуйукка барыахпыт, онтон биһигинин биргэ буоларын. Арахсымаҥ. Саҥа хардыыра санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, өссө төгүл барыгытын бырааһынньыгынан истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө бу үүммүт күнү бары бииргэ биир сомоҕо буолан көрсүөххэ. Онтон Алдан куората төрүттэммитэ номнуо сүүс сыла бу сир хостонор баайынан эрэ буолбакка, үтүө дьоһун дьонунан биллэр куорат буолар. Кутанатыгар үгүс көлүөнэ ыччаты билиигэ угуйбут уһуйааччы, учуутал Кутанаҕа аан маҥнайгы оскуола баар буолбуту иһитиспит Семен Власьевич Охлопков туһунан документальнай киинэ оҥоһуллан таҕыста. Бу киинэни хэтинни алтыс күнүгэр хэттэни төрдүн 5 мүнүүтэҕэ көрүөххүтүн сөп. Крест Халдьаайыттан биһиги күндү ийэбитинээн Охлопкова Екатерина Александровналыын биэс саастаах оҕолоох сүрдээх өр болуотунан устан үөһэ Билгэчи биэрэгин булбуттара. Аҕам Кутана бөһүөлэгэр директорынан ананар аан маҥнайгы оскуоланы тутар. Семен Власьевич Охлопковка дьиҥ саха бөлүһүөгэр ааспыт үйэ биир күөн туттар уһулуччулаах учууталыгар бу киинэ ананар. Тааттаҕа «Бриллиантовый ноткалар» фестиваль иһинэн Олоҥхо дойдутун талааннара диэн аҕыс хайысханнан дьоҕуру көрөр куонкурус тэрилиннэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбит Кубаттан төрүттээх хореограф саха оҕолорун талааннарын, дьоҕурдарын сөхтө, махтайда. Сыанаҕа бып-бытархай дьон ыллаан чаҕаараллар, үҥкүүлээн тэлээрэллэр. Көрөр саалаҕа кырачаан артыыстартан өссө ордук долгуйан, ийэлээх аҕа, эбээ, эһээ мустубуттар. Чуораанчык уһуйаан итиллээччилэрэ күн курдук чаҕылыһа сыананы биир гына бытарыһан, көрөөччүлэри ымманыта-манньыта ытыс дохсун тыаһын бэлэхтэтэ узбекскай үҥкүүнү толордулар. Оттон сулусчааннар Тэлээрис диэн бөлөхтөрүн сүрэхтээн, 16-лыы буолан икки бөлөҕүнэн саҥа сонун үҥкүүлэри кэрэхсэттилэр. Уһуйааҥҥа үлээбитим уонча сыл буолла. Ол иһин үөрэтэргэ үөрэнним оттон. Аха, үчүгэй. Онно төрөппүттэрим оттон хайан таҥас тиктэрэннэр, оҕолорун кытыннараннар, төрөппүт көмөлөстөҕүнэ үлэ таххар. Дьэ, хайдах үҥкүүлээтилэр бу аныгы үҥкүүнү оҕолорун? Оҕолорум оттон буолуох бастакы үрэхтэниилэрэ сыанаҕа ол иһин бэйэм санаабытыгар үчүгэй. Театр икки мэндиэмэнин тухары таҥас бэрийиитэ, уларытыыта, киириэх иннинэ ааҕыыны чочуйуу, кыра итэҕэстэри көннөрүү, бэлиэр сыанаттан тахсан хаартыскаҕа түһүү, хайа баҕарар күрэхтэһиигэ хатыланар үтүө көстүү тэрээһин былаһын тухары тиргилиннэ. Дьохсоҕоннор манна ырыанан кытыннылар. Иван Щукин уонна Алена Попова бэлэмнээбит оҕолоруттан сорохторо бу күн аан бастакытын театр үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Онон бары да олус долгуйбуттар. Концертар баран истэхтэринэ өссө күүскэ долгуйан-долгуйан испитим. Онтон Аха, куттамматаҕа. Сөп, дьэрэ бардыбыт алгыы, ааппытын? Мин Савина Аделиябын. Мин куттаммытым, долгуйдугой долгуйбутум, потом киирэрбэр наһаа долгуйбатам, потом долгуйум барыта ааһан барбытым. Аан чүөбүт да? Ото сыанаҕа турар хайдаҕай оҕолор, төһө үчүгэй сыанаҕа тахха үөрүйэххит да бэйэҕит? Мин аатым Завартная Лилия. Мин кэлэрбитигэр наһаа долгуйбатаҕым, аны манна киирэммин наһаа элбэх оҕону көрөммүн долгуй да долгуй буолбутум, хотторорбут буола, ырыабытын өйдөөбүт буолуо диэммин куттанаммытым. Онно сценаҕа тахсыбыппытын кэнниттэн барыта түргэн баайытык ааһа албыта. Оттон эһиги ансаамбылгыт чии батта, холобура биир киһи сыһан бистэҕинэ биллибэккэ хаалан хаалыан сөп. Батта оннук да тылгын умнубатык үчүгэйдик ыллаатык хайдах аастай? Үчүгэйдик. Хаайын бүтэһик кыттарыттан иһин долгутуулаах оҕус, а хаайын бүтэһик кыттар үчүгэй буоһун биэр. Иһин бастакы тахыахтааҕар кытта тахыах. Дьэрэ? Мин аатым Наума Алгыстана. Бастаан тахарбар куттаммытым аҕай, үсүһүскэ наһаа долгуйбутум аҕай. Дьэ бары наһаа долгуйбуттар эбит. Онтон маннык конкурса ханна кыттыбыккыт эрдэ? Эрдэ кыттыахха дьыбыт. Бастакы сүрэхтэниигэ Салайааччылара Петр Иванович үөрэнээччилэрин туһугар туох да ис сүрэҕиттэн ыалдьан, толорор кэмнэригэр тэбис-тэҥҥэ хамсана, ыллаһа турда. Туох баар сүүс барыһымын барытын биэрэ сатыыбын. Ону туох баар дьоҥҥо барытыгар эмиэ аныыбын. Туох профессияҕытар күүскэ сүүс барыһын бэринин. Инник эмоциональнайдык эмиэ бэлэм дьарыктыыгын да оҕолоргун. Олох эмоциональнайдык үөрдүннэр, көттүннэр диэн, хайаатынар диэн, онон именно заражение позитивными эмоциями диэн барар. Бу үһүс сылым, бу төрдүс сылым буолан эрэр. Оттон сыйа-бай үлэ баран иһэр. Ситиһии баар. Ситиһиилэр аргата хомуллан хомуллан бу хайан туолан иһэллэр. Дороба дороба сарсыарда, дороба дьэрэкээн айылҕа, дороба дороба сарсыарда. Дьүүллүр сүбэҕэ түөрт киһи үлэлээтэ. Кинилэр истэригэр норуот артыыһа Афанасий Афанасьев уонна Кубаттан хореограф Диас Марио бааллар. Они широкие, то есть они открытые, то есть они красные, то есть они такие узбекские танец танцевали, хотя, по идее, они совершенно другой национальности. О, пение, которые именно они исполняют, то есть они такие разнообразные. Это очень хорошо, потому что чем больше, тем шире они становятся. Я понимаю, потому что в вашем языке есть звук, есть природный звук. А я очень люблю природу. Я очень часто бываю в горах, очень часто ну, вижу животных. И я сам преподаю. То есть афро, который я преподаю, оно тоже связано со звуком. То есть я вожу барабан, и я на барабане играю, чтобы дети услышали звук, услышали музыку. Поэтому мне все это очень близко. Бу күн чаҕылыппыт сулустара эргиччи үөрүүттэн, тэтим доҕуһуол дорҕоонуттан, ийэ-аҕа үөрүүтүттэн харах далыгар сылдьыыттан оҕолуу дьоллонон тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Сандана, живу село Мая с 1962 года, работала в районном государственном архиве 32 года. Поздравляю всех с праздником народного единства и желаю всем крепкого здоровья, счастья и успехов в работе. Ассаламу алейкум. 2009 года Республика Саха-Якутия пришел. Я с Казахстана. Поздравляю народ с праздником. Желаю удачи, здоровья. Я представительница татарского народа Вахитова Альфия Эткеровна, которая приехала с Киргизии сюда в 1984 году. До сих пор работаю здесь, преподаю сольфеджио, музыкальную литературу, спецфану когда-то вела, концертмейстером работаю, также играю в оркестре. Даниярлар тыныч булсын, һәрбер кеше вахыт булсын. Я сказала всем жителям села Май поздравления с праздником и пожелания быть счастливыми, жили в мире и дружбе. Добрый день. Приехал из Республики Тыва работать в село Мая в сентябре месяце. Хотел бы вас поздравить с праздником Днем Народного Единства. Желаю благополучия, счастья, здоровья. Эҕэрдэ, байырлал билле, с праздником вас. Менду Гиркил, Саняма, привет! Мивандуппи Аява, Аячим праздникит эҕэрдэлэдиэм. Уккан Аява, Кутува, Эйэччэм, биһи кэргэмминээн Никита Кимовичтыын 2015 сыллаахха Дьокуускай куораттан Майаҕа көһөн кэлбиппит. Уонна оттон манна кэлэммит бу дьиэ-уот туттан, сүөһү иитэн, оҕуруот аһа олордон, быр-бааччы олоробут. Бэйэбит оҥорон таһаарбыт аспытын, эппитин, үүппүтүн аһаан, оҕуруоппут аһын сиэн, доруобуйабытын көннөстөбүт, үлэлиибит, хамсыыбыт. Он таһынан общественнай үлэҕэ сүрдээх активнайдык кыттабыт. Бу кэлэн иһэр сомоҕолоһуу күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу Майаҕа олорор олус үчүгэй диибин. Мне о России надо говорить, да так, чтоб вслух стихи произносили, да так, чтоб захотелось повторить, сильнее всех имен сказать «Россия». Не раз наедине я был с тобой, просил участия, требовал совета, и ты всегда была моей судьбой, моей звездой, неповторимым светом. Он мне сиял из материнских глаз, он в грудь вошел и в кровь мою проник. И если б он в груди моей погас, то сердце разорвалось в тот же миг. Люблю отчизну я, но странную любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темные старины, заветные предания не шевелят во мне отрадного мечтания. О, мой пресветлый отчий край, о, голоса его и звоны, в какую высь не залетай, все над тобой его иконы. Какой покой в его лесах, как в них черны и влажны реки, какие храмы в небесах над ним возведены навеки. И происходит торжество в его лесах, в его колосьях, мне вечно слышится его многоголосие, многоголосие. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Күндү убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, оттон биһиги бырааһынньыктааҕы эфирбытын манан түмүктүүбүт. Эһигэххэ эһигини биһиги биллэн турар истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит бырааһынньыгынан уонна тугу баҕарабытый биллэн турар. Доруобуйаны, дьолу, соргуну онна. Уонна бары бииргэ сомоҕолоһон иннибит диэки эрэллээхтик хардыылыаххайыҥ диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Өрөбүлэргит стихиилээх уонна туһалаах буоллуннар диэн баҕарабыт. Эпииргэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун. На единой российской земле Сыновей будет помнить народ, Что создали в московском Кремле Дом якутский у красных ворот. Край бескрайней великой страны Прославляет якутский народ. Мы всегда будем дружбе верны, Мы России надежный оплот. Якутск, Москва, соединенные сердцами, Верность дружбе сохраним веками. И с Россией будет на века Строить жизнь Республика Саха. Дойдубут сүрэҕин чопчутун, Атырар Москуба куоратын, Сахабыт сиринин ситимниир, Үйэлээх эйэни олохтуур. Бу курдук бир үйэ тухары, Сүүс араас норуоту кытары, Биир тэҥҥэ алтыһан хардыалыыр, Кэскиллээх артыкка